I would like to go back doon sa verse 24. Sabi niya, "Truly, truly, I say to you, whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life. He has not come into judgment, but has passed from death to life." So, iti kaya't ko nga, kitain tayo data, nga may siya nga luliwa tayo, website ni Kristo. Ket iti confidence iti pamati tayo ken ni Kristo. So iti confidence tayo iti sangwanan iti ipapatay. So iti confidence tayo iti sangwanan iti pastoy nga panakapatingga iti biyag iti daytoy nga agdama nga panawin. Before we proceed, kararag tayo pa. Let's pray once again. Father, we come to you. Nga may sa apo iti panunod ken puso ni. Being comforted by your word. Ket pag nain mi apo iti pag na iti sorrows nga daan kami apo iti nalawag nga footsteps ken natibker apo nga pagtakderan. Ket bayat apo iti panagpag nami iti daytoy apo nga ipalubos mo nga dilumteng nga panubo. Ket iti pamati ken ni Kristo kumaapo ket karo pay nga aglawag. Iti pamati dagiti anak mo apo ket hamoy turong agturong iti panakadadael no laki di apo no dikit di apo ket naidalan iti asin ken iti karupay nga panakapabileg ken panakapudno. Kitagyaman kami apo bendisyon nami iti panagadal mi iti dating kararag mi tinagan ni pong Yesu Kristo. Okay, so iti confidence iti faith tayo ken ni Apo ti Yesu Kristo. Ket isu iti confidence tayo nga sumango iti ipapatay. Daytoy nga banag kakabsat ket haan nga barbaro haan nga para kada tayo laing Kristiyano daytoy nga panawin huray dagiti namati ken Apo ti Yesu Kristo iti Old Testament ket isu iti ibkasda nga isu iti ipanpaneknek da kabsat nga uray iti panagdalyasat iti tao iti daytoy nga lubong nga nadadael iti basol ken napasipnget gapu iti basol ket adda iti kapya ken ni Apo Dios. Kunana di psalmist, though I walk in the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. So dagitoy kabsat nga panagsasao dagiti imuna nga santos ket karupay nga nailawag kabsat idi imay iti naikari nga Mesiyas ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ket kastoy iti panagsasauna kabsat. Ngem kasano iti kredibilidad iti claim ni Kristo. Anya iti kredibilidad iti claim ni Kristo. Daytoy nga naglabas nga siguro may sa ribo nga tawin. Nagadaduda ti tattao. Hindi pa lang year 700 and even earlier, the year 700 nagrugi iti Islam. Aday ti may nga tao nga nagpanunod ket timakder imbagana nga nagsarita ni Apo kanyana. Ket babay iti kasta nga panagsarita ni Apo kanyana ket mairugi iti may nga relihiyon. Mairugi iti may nga pamati nga isu iti pudno nga pamati. Kasi isu iti bagbagana. Kita napasamak dayta di makidakkel iti Islam kabsat.
Ngayon niya iti kredibilidad, iti claims ni Muhammad. Yeah. Tamo lang kabsat iti Mormonism. Yeah. Tamo lang kadagiti uray dagiti Philippine made. Dati rumor ditang may isang taong influential ken nabaknang babaen iti panakabalin iti kinabaknang ken charisma. Mabalin nga iti may ken siguro shrewdness. Ket mabalin nga iti tao basta tumakder ket kunana nga sakti anak ti Dios, sakti alagadin ti Dios. Sakti dinggin yung babaen kanyak ket may salakan iti kararwayo. Yung niya iti kredibilidad, iti claims dagitoy, abset. Yeah. Nya po tayo nga Hesus Kristo ket very exclusive iti panangi turong na kadagitoy nga ibagbagana. Yeah. Nga isuna babaen kanyana. Yeah. Nga maipaay iti biyag iti si asino man nga mamati. Babaen kanyana nga maipaay iti panagungar. Manipod iti papatay, panagbaligi manipod iti papatay. Babaen kanyana. Anya iti kredibilidad ni apo tayo nga Hesus Kristo. Nga isu iti nagsanggiran iti confidence iti pamati tayo. Yeah. Iti claims niya po tayo ng Hesus Kristo kabsat kitaan nga baseless. Yeah. Haan nga material no diket spiritual. Yeah. Haan nga earthly no diket heavenly. Yeah. Iti appeal ni Kristo ket maysa nga banag nga kagurgura iti nainlubungan nga tao. Yeah. No dati umay iti daytoy nga panawen tayo ket ibaga na nga kapadpadak mo lang ni Kristo. Na anakak mo lang ti Dios. Babaen kanyak nga iti kinapudno iti Dios ket umay kada kayo. Yeah. Ngimno kitain tayo iti pinaka foundation iti claims da. Iti appeal da ket ijay nainlubungan nga pagayayat iti tao. Yeah. Influence, camaraderie, power, wealth, sin. Kasta iti dalanda. Gamin ang muda nga dayta ti inclination iti tao. Dayta iti pagayayat iti tao. Yeah. Ngem niya po tayo nga Hesus Kristo kabsat iti indanon na nga gapwanan nga pundasyon iti claim na ket haan nga nainlubungan, haan nga naimaterialan, no di ket nainlangitan, ken na espiritual. Yeah. Banag kabsat nga haan nga aga disu ijay pagayayat iti tao. Banag nga haan nga sumakto ijay gusto iti tao. Ijay kayat iti tao. Makita tayo kabsat iti genuineness iti claim ni apo tayo nga Hesus Kristo in its spirituality. Ijay kina spiritual na kabsat. Yeah. Na Diyosan daytoy, na inlangitan daytoy. Yeah. Hanlang ay spiritual but it is clearly scriptural. Daytoy kita very clear iti evidences na iti scripture. Iti panag-uncover kabsat iti redeeming plan ni Apo Dios ket haan nga bogus. Haan nga inconsistent. Haan nga bara-bara. Gamin ni Apo Dios kabsat kita He is wise. He is wise of all. Kasjay kinantatoy itatay. God only wise. He is the God of order.
Yurnus na amin nga dalan na. Dalan iti kinasanto, dalan iti kinalintig. And amin dagitoy kabsat ket in ted ni Apo Dios. In lay down ni Apo Dios in progressive revelation. Ijay panakaisurat dagiti sasauna. Haan man nga naisurat ti sasao ni Apo Dios, hanga iti ang kasla iti wagas iti dadduma nga nagkulong ijay kwarto di may nga tao ti talo nga aldaw tapos rinumwar ket agayaben ti iskribo kunana amoy nagsao ni Apo Dios kanya. Umay kayo ta isurat yu jay inbaga na kanya tapos bigla nga nagsurat dati may isa nga nagpuskol nga libro kunana nakitaan niya napuspuskol pa no jay Biblia. Ya. Ngem hanga kasjay ti panakaited iti sasaw ni Apo. Inted na daytoy progressively in a span of about 20,000 years. Yeah, jay kinaatid dugna kabsat. Ni surat iti naduma-duma nga tattao. In surat iti naduma-duma nga tattao, iti naduma-duma nga panawin. Naduma-duma nga level iti human learning. Ngem iti mensahe da kabsat ket maysa. Yeah. Iti mensahe da ket consistent. Iti mensahe da ket naglawag. Yeah. Di lang uray nalawag. Gapugaro di sinfulness iti puso iti tao ket handa nga kayat nakitan ni Kristo. Yeah. Manipod pa lang iti nagbasulan iti tao Genesis 3:15 the prote evangelium in promise ni Apo Dios that through the seed of the woman the head of the serpent will be bruised. That seed is the priest of Shiloh. That seed of the woman is the promised Messiah. That seed of the woman is the promised King of Israel. Dayjay nga seed of the woman isuna jay kinsman redeemer. Isuna iti theme iti Bible kabsat. And the Old Testament kabsat is very clear. Nga mang testify kanya po tayo nga Hesukristo. Isut ibagbaga dagi apostles niya po tayo nga Hesukristo. The law and the prophet bears witness of who Christ is. Therefore, there is no mistaking nga makita tayo iti credibility, iti claim ni Jesus of Nazareth, the son of the carpenter, nga isuna iti Kristo, isuna di Messiah that is prophesied from the Old Testament because the scriptures perfectly consistently testify of him nga isuna jay Messiah. Yeah. So, if you will move backwards and starting from verse 1, kita makita yu kabsat iti dagiti paspasamak dagiti miracles nga naramid niya puti nga Hesukristo. Dagiti nga miracles ket haan laeng nga basta aramiden lang ni Kristo nga pagayayat na. Yeah. Iti spirit iti kunatayo nga celebrity nga aramidek man daytoy tanong sumikatak haan dagiti miracles nga nararamid niya po tayo nga Hesukristo dagitoy kabsat ket parallel kadagiti scripture accounts in the Old Testament. They are fulfillment kabsat dagiti in bagbaga dagiti prophets ijay Old Testament. Yeah. The irony kabsat is dagiti tattao nga pangyararamidan ni Kristo ket isuda mismo dagiti first hand receiver of the scriptures to the Jewish nation. Yeah. Ngayon prepare ni Apo for so long a time babaen kanyada ket di Messiah ket maipasngay. Yeah.
They have the scriptures. Kuna ni Apostle Paul, ijay Romans chapter 9, anya ti advantage dagi ijay Jews. When it comes to salvation, awan. Gamin, pada-pada tayo, God had concluded all sinners, Jews and Gentiles. We are all under sin. Ngayon niya ti advantage dagiti Jews, kuna ni Apostle Paul, may isa lang. They have the scriptures. They had the scriptures firsthand. Yeah. Ngayon, jay banag kit, handa nga makita ni Kristo as the scriptures unfolds, ijay matada mismo. Yeah. And we are thankful nga uray ijay kastaunay nga nailubluban tayo iti paganism in amin nga sects and forms of paganism. Hindi dinumting di gospel kada tayo. Kita da iti napasamak nga miraculous. Ada iti naramid ni Apo nga nangilukat iti kapanunutan tayo. Taano, hantayo lang nga namamu, hantayo lang nga nakita ni Kristo. But we were regenerated to believe that He is, that Christ, that Jesus is the Christ. Nga isu na jay Messiah. So, they claim niya po tayo nga Yesu Kristo kamsat get very firm, unmistakable kamsat. They jay evidences iti kinapudno na kabsat kita na iparangarang kada tayo. Kuna na nga kas iti ama kita da iti biyag kanyana. So He also granted the Son to have life, to also have life in Himself. And He has given Him authority to execute judgment because He is the Son of Man. Do not marvel at this, for an hour is coming when all who are in the tombs will hear His voice and come out. What power nga i-display niya po ito yung Yeso Kristo, ken i-display pa niya po ito yung Yeso Kristo. Iti patingga, iti lubong. Yeah. So, kasta iti confidence tayo kanya po tayo ng Yeso Kristo. Because the Holy Spirit have convinced us by the Scriptures. He have done a miraculous work in our heart. Iti panagburak na iti nainbatuan nga puso tayo. Panang ikat na iti kastaunay nga panakabulag ken panakakulaap iti mata tayo. It is a miraculous work and a gracious work of the Holy Spirit nga da tayo ket namati kanya puti nga Yesu Kristo. Yeah. Last time we had a conference, may panggap iti orthodoxy. Yeah, dagijay Faith of the Fathers. Ijay nayon. Numalagip yun, may isang speaker tayo kunana. When we talk about antiquities, no, pagtutungtungan tayo iti old documents nga available pa iti dayto nga panawin tayo. Yeah. Kunana 1 mile iti kaaduna no pagtutuunen. Yeah. How about secular records? Kunana baka hayang nga baka, kuna na inches lang, iti kangato na. Yeah. No, may panggap iti Christian faith, kuna na may isang milya, iti kapuspul na. No, may panggap iti secular, naging pis lang. Yeah. Siguro, dagijay novels, kaya dagijay do mga basic na sciences. Yeah. Ngayon, no, kitain tayo dito tao kapsatan niya iti kabailan da nga patsen.
Yeah. Ije tayo nga makita kabsat nga haan nga nilubungan nga ebidensya iti mangbaliw iti puso iti tao. Yeah. Uray wampay kasjay na iti may nga Kristiyano ket addan ken ni Kristo. Ket karkaro pay nga mapatibker iti puso na. Kas makita tayo kabsat iti natibker nga pamaniknek ni Apo Dios by scriptures and by the Holy Spirit nga niya po tayo nga Yeso Kristo. Nga niya po tayo nga Jesus isu iti Kristo nga mangisalakay. Yeah. So, kasa iti credibility niya po tayo nga Yeso Kristo. Kaya makita tayo kabsat jay wonder, jay greatness iti inkarina kabsat nga panangisalakan. Yeah. Jay kinadakkel jay cosmic nga power ni Apo tayo nga Yeso Kristo nga inkarina nga no kas ano iti panangisalakan na kada tayo kabsat. Yeah. So kastaunay iti confidence tayo kay ni Kristo. Kastaunay iti kinasiasin nuna. Ken kastaunay iti panakabalin na nga mangitakder kada tayo. Yeah. Kunana amin nga iumay iti ama kanyak. Ket alaik isuda iti imak. Ket amin nga umay kanyak awan iti pukawit kadakwana. No dikit di riingek isuda iti maudi nga aldaw. Riingek isuda manipud iti ipapatay. Kasto iti ka rin ni Apo Yeso Kristo kuna nagaputa adda iti biyag kanyak. Agtimeng kakto. Awagak to amin nga tattao nga agadjay enti tanem. Ket agungar dan to iti baro nga bagi. Ngimada iti katuloy na diay kabsat. Gamin na dati nagdakkel nga problema, iso iti gumapuno apay nga imay niya po iti nga Yeso Kristo. Dahil iti basol, kabsat. Iso nga uray nga imay iti divine, imay iti holy, imay iti grace, imay iti truth in the person of Christ. Adapay lang iti maysa, nga mangiadadayu iti tao ken ni Apo Dios. And that is sin. And we have learned, kabsat, nga iti justice ni Apo Dios ket haan nga mabalin nga makorap, haan nga mabalin nga mabribe. Yeah. Amin nga tao ket agsungbat tayo kay ni Apo Dios. Ngayon kastoy ti karina kabsat ni Apo ti Yeso Kristo. Nga isu na iti nang itakder kada tayo. Ket tinungpal na dayta kabsat iti cross iti Calvary. Yeah. He is also the Son of Man. Dahil nga Son of Man is not haanda ito'y kabsat nga panagsasao nga mangi-suggest iti humanity. Ado kada tayo iti agpagrup iti kasjay ken even instructed iti kasjay kunada when Christ is called the Son of God, it speaks of His divinity, and when He is called the Son of Man, that speaks of His humanity. When we believe in the hypostasis, mamati tayo ijay duwa nga nature, iti maysa nga kinataon ni Apo tayo nga Yeso Kristo, or maysa nga being ni Apo tayo nga Yeso Kristo. Two natures of Christ. Yeah? Mamati tayo ijay. We firmly believe that as testified in scriptures. Ngem, jay Son of Man, kithan nga title ti humanity. Yeah, in the Old Testament, that is a title of divinity in the book of Daniel chapter 7. Yeah. Dahito yung title iti Son of Man gives us the idea in the Old Testament nga ni Apo Dios ket umay dito'y lubong in the form of man. Tano i-judge na iti lubong. Yeah. So, niya po ito yung Yeso Kristo, imay dito'y lubong as the Son of Man.
nakibilang isuna kada tayo. Yeah. Ngem awan iti basol kanya na. Inabak na iti basol. Yeah. Inabak na iti basol. Uray awan iti basol kanya na. Inted na iti biyag na. He laid down his life for his friends. Yeah. Inted na iti biyag na nga isu iti atonement para iti basol dagiti tattao nga gumapu iti iyaay na dito lubong nga i-redeem. Yeah. Dagijay karnero na. Imay isu na seeking for them. Inted na iti biyag na para kadakwada. Yeah. Inted na didara na to purchase them. Manipod iti panakai lurudda iti basol. Dahil tani apo tayo nga Heso Kristo kabsat. Yeah. Kasta iti panakabalin, iti panang subut na. Sinatisfy na iti justice ni Apo Diyos. Iti wrath ketaan nga natural attribute. Dahil takitaan nga banag nga originally nga agreside ken ni Apo. Iti pungtot ni Apo ket masapul nga adda kapu iti justice na. Kapu ta isu nakit just. Kapu ta isu nakit holy. And so therefore kapu ta da iti basol, his wrath must burn. Tano i-consume kabsat iti basol kapu iti justice ni Apo. Ngam niya po iti nga Heso Kristo, isu na iti makder nga nang absorb, iti pungtot ni Apo Diyos iti baso. Inala na amin, iti bagina, to satisfy the justice of God, the requirement of God. For behold, that tayo nga tattao, we all have sinned and come short of the glory of God. Nung kuna ni Apo Diyos, sige, i-satisfy na kada kayo iti righteousness, iti may nga segundo ket isalakan kada kayo. Awan iti maisalakan kabsat. Awan iti makabael nga mang satisfy iti glory ni Apo Dios. We all have fallen short as sons of Adam, sold under sin. Our Christian forefathers believe that, so that in Scripture, the original sin, the depravity of man, the original sin speaks of our guilt, our inborn guilt. And so, in sin, kuna di Old Testament saint, in sin, I am conceived. Hanang nga jay guilt tayo nga nagapukin ni Adam. But our depravity, jay sinfulness is reinforced in us by the kingdom of darkness. And jay nadadael kakabsat nga design ni Apo because of sin. Jay spiritual deadness tayo. Nagaduti nagbasulan tayo kini Apo Diyos. Awan iti namnama tayo nga masarakan tayo iti kinatao tayo. But Christ stood before God para kada tayo. The Son of Man stood before God in judgment. And nasatisfy na iti justice ni Apo Diyos. And now, He stands nga isuna iti mediator of dito nga tulag iti panangisalakan na between Him and the Father. Isu na iti mangitaktak there, the only mediator between God and man, the man Christ Jesus. Apay nga mediator isu na because He is now our prophet, priest, and king. He have atoned for the forgiveness of sins. He has petition isu na iti sangwanan ni Apo Diyos. He established a spiritual covenant, a covenant of redemption through His blood. Kinagturturay isu na to pronounce judgment. Babay iti dayto nga ebanghelyo na kabsat. Tatanga panawin and ultimately iti maudi nga aldaw nga kunana dito nga
riingin nanto amin nga tattao nga natay. Ken amin nga si bibiyag nga madanuna na. Amin nga tattao sumangod anto kanya puti nga Hesus Kristo. And they will face final judgment. Yeah. Kunana, the wicked unto eternal damnation. But those who have done good to the resurrection of life. Rasim dahito ikabsat nga panakabaling niya puti nga Hesus Kristo. Han nga marukod iti panakabalin iti sino man nga kababaknangan nga tao dito lubong. Han nga marukod iti laing iti sino man nga kasisiriban nga tao dito lubong. Kastoy kabsat iti kari niya puti nga Hesus Kristo kastoy iti panakabalin na. No tinumpal na dagiti bilin iti amana idi may isu na dito lubong. Idi inted na iti biyag na nagungar isu na manipod iti papatay ket nagsubli isu na nagtugaw iti makannawan nga trono iti ama. Maited garod di confidence kada tayo nga daytoy nga in karina daytoy nga imbagana nga bileg ken panakabalin na ket kabailan na nga tungpalin kada tayo. Kasi asino man nga namati ken nagtalek kanya po Hesus Kristo na isu na iti manubot iti kaisalakanan tayo. Ken kaisalakanan tayo. Ket kabsat daytoy garod iti anges iti simbaan niya po iti Hesus Kristo. Daytoy garod iti mensahe tayo. Daytoy iti lawag iti biyag tayo iti daytoy nga agdama nga biyag. Yeah. Di last nga visit me kani Sister Rebecca. Hindi mapan kami pa ilang ayam iti panunot anya nga tati madanunan mi ijay. Anya nga tati maibkas na, maibaga na. Of course, worried kami iti physical health na. Ngem iti mas dakdakkel nga consideration ket iti pamati na ken ni Apo Hesus Kristo. Ngem didimanon kami, we are so encouraged. Iti mangmangnudmi nga ibagbaga na. While in the hospital, she's meditating upon the Word of God, the sermons, memorizing verses in scriptures, even in pain, reading the Word of God with Brother Johnny. Iti golda ket malpas da di New Testament habang adada di hospital no nya ti palubos ni Apo. Yeah. Kunana ni Sister Rebecca no agtalinay dakpay ket yaman ken ni Apo. Ket no sublian ni Apo iti biyag. Ket dayta ti pagayatan. Yeah. Ket makita iti resolve iti pamati iti kabsat. Yeah. Makita iti confidence na kanya puti nga Hesus Kristo. Banag kabsat nga hantayo nga inted by force. Banag nga hantayo inted by intellectual methodology. Banag nga hantayo nga in a psychological way ket mindlessly ket insist ijay kapanunutan na haan. Yeah. Ang banag kabsat nga nasarakan na kanya po Hesus Kristo kadagiti sasauna. So nga iti ko na ni Sister Rebecca from a portion in the sermon of the Sunday in the church. Iti Kristiyano agyan man dito'y lubong or mapan at glorious isu na ni Kristo. Kada tayo dito'y lubong tartarigagayan tayo nga patibtib keren iti lawag iti assurance of faith tayo. We are striving to walk with Christ. Gamin kahit tayo nga every oras iti panagbiag tayo kita we are assured of our faith kani Kristo, that we are not deceived, that we are not false followers of Christ. We want to see the fruit of the Holy Spirit in us. Kahit tayo nga mapaniknikan nga pudno iti panamati tayo kani Kristo. And sometimes we struggle, sometimes
ag-collapse iti firmness, iti assurance, iti faith tayo ken ni Kristo. But God is faithful kada tayo nga datoy. Yeah. Iti panagpatibker na kada tayo, kadag iti karkarina iti sasauna. Iti panag-uphold iti Holy Spirit kada tayo so that we will never fall. Akas pinili ni Apo Diyos. Ngem, dagiti napan, they have the perfect assurance of faith. Because we believe in scriptures, as the Apostle Paul says, to be absent from the body is to be present with the Lord. Though, iti kunata yung intermediate state, iti temporary nga state nga ayan datata, di ayan dagiti departed brethren tayo, kitaan nga isu di final, habsat ngin sa gana ni Apo kada tayo. At dada ijay intermediate state. Ngem uray, haan pa lang a permanent dijay, we are assured nga addada ken ni Apo tayo nga Yesu Kristo. And because addada ken ni Apo tayo nga Yesu Kristo, they are already 100% assured. Ijay pamati da ken ni Apo, they have the crown of life. And the second death has no power over them. They are immune. Ijay second death. Because when the time comes, nagsublinto niya po ting Yesu Kristo. And with this call, it amin nga sa kalubungan, amin nga naparaswa nga tao, iti amin nga generation, and entero nga creation, ket sumango ken ni Kristo for final judgment. Awan iti buting da. Awan iti buting da because they knew. Nga the first death, the first nga naramananda, iti sting iti death. They were comforted with Christ, in the presence of Christ. And so they are very sure. They are immune, kuna niya puting Yesu Kristo in Revelation chapter 2, of the second death. Awan buting da giant. Uray sumango da di judgment, they know. Nga once, naramanan da iti ipapatay, ngem nakipagtaeng da ken ni Kristo. Iti pagarian mo. Amin tayo na nakipagtaeng ken ni Kristo, kahit makipagtaeng tayo kanya na, iti agnanayon. Basta habsat, iti panakabalin niya puting Yesu Kristo. Hana lang nga i-cover in his spiritual kingdom, iti daytoy nga agdama nga biyag tayo, daytoy nga lubong. Ngem dagiti Kristiyanos, ngayon una kada tayo. Iti torturayan niya puting Yesu Kristo. Ijay presensya na. With triumph, with great triumph and comfort. So, upset, dagito yung kumakita, mga ipaay iti, natibker nga liwliwatay. Kasa, hindi dito nga panawin, kit, marik na tayo, dagiti, panag-iliw, pasakit, iti temporary nga panagsisina. Yeah. Manakabalin niya puting Yesu Kristo. Jay, nabayan ko iti panagpatibkar na iti pamati tayo. Jay, confidence tayo kanya na. At uray iti, kasipngetan nga, panubok iti panagbiag tayo ng Kristyano. Kit, adda iti, confidence tayo. Kanya puting Yesu Kristo. Adda iti natibkar nga kapya, kaniliwa tayo. Kanya puting Yesu Kristo. Dawatik ang dumog tayo kabsat, iti panagkararan. Apo, wag yamang kami kada kayo. Inaldaw binigat. Makikita mi Apo. Iti panagdadaal, iti basol, ken iti kabuso, iti biyag iti tattao. Uray pay Apo, dagiti namati kada kayo. Adda Apo ti panangkapakapsot. Ken iti ultimate adda Apo iti panagsukom iti bagi iti mapatay. Nagyamang kami kada kay Apo Yesu Kristo. Ay iti lawag iti sasauyo Apo, ay parang iti isulaing namnama mi, ken confidence mi, ken comfort mi,
nga daytoy apo nga pasamak iti panagbiag mi ditoy lubong. Kita adda iti sigurado ken nainlangitan, na espiritual, nabaknang, nabaligi apo nga kaisalakanan nga impay mo apo Diyos kada kami. Ita iti kumaapo nga kinapudno ket mangipaay apo iti ang tultuloy pa nga bilig iti pamati mi. Akas makigubgubang kami. Akas itultuloy mi apo iti panangibiyag iti pamati ken ni Kristo apo. Iti ito nga panahon. Kailang namain mi apo kada kayo nga babaen. Iti ito apo nga may langitan nga bilag kahit iti lawag iti panangisalakan parabor ken asiyo apo. Kaya dapay nga agsaknap. Iti ito nga ili ni. Iti ito apo nga panahon ni. Madayaw kayo ama dito iti dawat ken kararag mi. Tinaga niya po ni Yesu Kristo. Amen.